Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke siza nemeko apha ke kaStuart Baxter, uzikhuphe zishushu Baxter baphulaphule. Yeyi kuthiwa kungaqhuma kubasi uBaxter uze nenye into abantu bebengayilindelanga baphulaphule, uzikhuphe zinjalo uStuart Baxter ku-interview yakhe benza pha kudlwana ndlebe belenza umfana omdala. Namkhumbulayo into yokubana ke uStuart Baxter lo ngumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs kusukela pa 2012, 2013, 2014 to 2015. Umfana omdala weza neempumelelo ezintle kakhulu pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Uyibeke yacaca ke uStuart Baxter uthi yena kugame yakhe yokuqala ezoqashwa yiKaizer Chiefs ngo-2012, 2013, 2014, 2015 uthi zonke into zakhe zazihamba kakuhle kakhulu. Yiyo laa nto yamenza into yokubana athathe iiligi zibe mbini, athathe i-MTN 80, athathe iNedbank, azithathe ikhaphu azithathayo. Uthi izinto zazimhambela kakuhle. Nawukhumbula ke baphula into yokubana ke unyanisile uBaxter ngoba wathengelwa ii-players pha ngela xesha, futhi ke bamthengela ii-players ezininzi ngela xesha wayefika, futhi ke wanempumelelo ngale ndlela kwayefuna ngayo uStuart Baxter. Uthi ke ngoku izinto zizotshintsha xa ebuye kwesibini pha ngo-2021. Uthi heyi ingxaki yakhona kakhulu ke pha, ngoba uthi wafika iKaizer Chiefs itshintshile ngoku, ingasalawulwa ngulaa mntu ebeyilawula, seyilawulwa ngomnye umntu ke ngoku, apho kufuneka ngoku iskimu sisetelwe, apho kufuneka ngoku nee-players ozozithenga ungazitshuzi ngokwakho, ungukhowushi uzitshuzile ngulo mntu. Uthi lapho kufuneka iskimu ngoku, iskimu usisetelwe ngulo mntu. Uthi lapho kuyabonakala into yokubana ngoku wena kuyabonakala into yokubana awusengokhowutsha, uzomamela imiyalelo yalo mntu ukuthumayo. Uthi yiyo laa nto yenza umsebenzi wakhe wanzima ngo-2021, 2022 akakwazi into yokubana aphumelele kwakhaphu, ngoba uthi wayephila phantsi kwesandla somntu. Uthi iKaizer Chiefs bayilungise laa nto, ngoba ngoku kwafika imanagement entsha pha uKaizer Chiefs efuna ukwenzela ookhowushi abalawulayo, efuna into yokubana ngoku kwenziwa ngokwentando yayo. Uthi phaa ngo-2012, 2013, 2014, 2015 zange ibe khona nto, ngoba kwakungubhophi ndiqinisekile owayelawula ngelaa xesha. Ndiqiniseke uKaizer Junior Motaung wayengakabikho elulawuleni ngelaa xesha. Into ethetha ukuthi ke baphulaphula le nto iyacaca ca into yokubana iproblem yeKaizer Chiefs ilapho uKaizer Junior Motaung, ngoba uzawuthi xa uthi ujongisise kakuhle phaa 2012, 2013, 2014, 2015 kwakungubhopha ekhona, futhi wakwazi uthengela uStuart Baxter zonke ezaa players uBaxter wayezikhombile, wawina futhi iiligi ezimbini uBaxter. Uthi ngoku uBaxter phaa ngo-2021 izinto zitshintshile, kunamntu ngoseta iskimu asetela ookhowutshi iskimu. Uthi ke ngoku lumke izinto yokubana ke nalapha ke kwabaqeqeshi babini bakhoyo ningangxami ngokhomba iminwe kakhulu kubo, ngoba kungenzeka into yokubana kwabona bekho abaseti ngokwabo iskimu. Kungenzeka into yokubana ukhona kwalo mntu uyi-1 usetela bona iskimu, ukutshoyo into yokubana ungamdlalisi lo namhlanje, dlalisa lo, ungayithengi iplay ethile uzawuthenga le. Uthi laa nto leyana iKaizer Chiefs ingakayilungisi kwimanagement yayo into yokubana mayiphume ekulawuleni abaqeqeshi. Uthi ayikazuyandayo iKaizer Chiefs. Uthi problem yeKaizer Chiefs ke ngelipheleleyo ayikho kookhowutsha, ikwimanagement efuna ukulawula abantu ebaqashileyo, efuna ukulawula abaqeqeshi. Uthi uba kungatshintsha nje laa management iyeke ukusetela ookhowutshi iskimu, iyeke ukuxelela ukhowushi into yokubana makenze ngoluphi uhlobo, iyeke ukuthengela ukhowutsha ii-players, ukhowushi azithengele ii-players, ukhowushi asisetele iskimu, ukhowushi azibone into yokubana yeyiphi iplayer emele idlale, yeyiphi iplayer emele ingadlali. Uthi kumhlaka iKaizer Chiefs ke isidima sayo singabuya, kodwa ngoku ngendlela ajonge ngayo akukho nto isazawulunga phaa eNaturena. Imanagement yeKaizer Chiefs isalawula ngalaa ndlela. Uthi ke nakwaba bakhoyo abaqeqeshi ingenzeka into yokubana lo mntu wayevele lawula kuye ngo-2021 usaqhubeleka, usabasetela iskimu kwa-aba, usaqhubeleka uyabaxela into yokubana ke namhlanje le niplayer ungayidlalisi uyibeke ebhentshini, namhlanje udlalise le niplayer. Uthi into ibisenzeka kuye ngo-2021 uBaxter eyibona, uthi akathethi intsomi, yayisenzeka ukuthi wayexelela ukuze iphepha selibhaliwe ukuthi kuzawudlala lo ubani namhlanje akadlali. Uthi xa efuna ii-players akanalungelo zithenge nguBaxter, zizawuthengwa yile manager, izawuza nee-players eseyizithengile imbeke ethi nazi ii-players ke esinazo, wena uzokhowutsha ezi players. Iskimu asisetwa nguBaxter, sisetwa yile manager. Uthi ke
imanagement eKaizer Chiefs ke mayilungiseke lo monakalo uba iyafuna ukuqhubeleka phambili iteam yabo, kodwa uba basaqhubeleka besalawula ngolahlobo uthi akho lapho iKaizer Chiefs izawubheka khona. Uthi izinto ufike zitshintshe kakhulu ngokabuye kwesibini, uthi kwakungcono ngokweke wafika ekuqaleni ngoba zange bamhluphe. Uthi nje bezicoachela kakuhle, wacela iiplayers zathengwa zabekwa apha. Uthi emveni koko kwathuleka kwathiwa yenza umsebenzi, uthi nokuBaxter ndawenza umsebenzi ndawugqiba, futhi zonke isizini ndazihlala pha ndeza neekhaphu ndeza nempumelelo. Uthi ingxaki izofika ngoxa ndifika kwesibini, uthi ndafika into ezitshintshile ngoku, soyasetelwa ischeme apha, soyazithengela iiplayers, soyaxela into yokubana ngoku ungamdlalisi lo umdlali kule game, uzodlalisa lo umdlali. Uthe ezaa zinto zange zimphathe kakuhle nguBaxter, zezi zamenza into yokubana akhawuleze abone into yokubana makathathe amasakana wakhe ahambe, ngeke akwazi uqeqesha itimu elo hlobo. Uthi ke iKaizer Chiefs yena nguBaxter uyayazi ingxaki yayo uba iphi, hayi uBaxter baphulaphula uthethe kakhulu phaa, yeke into yokubana ke sithathe eziphana eziphaa izinto azithethileyo, kodwa uBaxter hayi baphulaphula kulahlwano-ndlebe uziveza into ezininzi ezenzeka phaa ngaphakathi ke kwiqela ke leKaizer Chiefs. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningena nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.